Dan untuk lagu pertama, paduan suara mahasiswa akan menyanyikan lagu Gaudeamus Jitu. Dan bagi para hadirin yang belum tahu terjemahan pada bait ketiga, izinkanlah kami untuk membacakan terjemahan pada bait tersebut. Ini syarat sekali dengan makna, mohon diperhatikan. Terjemahannya adalah, hidup kita sangatlah singkat, berakhir dengan segera. Maut datang dengan cepat, merenggut kita dengan ganas. Tak seorang pun mampu menghindar. Dan pertanggal 15 September 2022, rekan-rekan ITB 77 yang sudah meninggal berjumlah 163 sahabat. Lagu ini akan dinyanyikan untuk mengenang rekan-rekan ITB 77 yang telah mendahului kita, bukan dalam suasana duka, namun dalam suasana apresiasi karya-karya serta amal mereka. Hadirin yang berbahagia, inilah dia penampilan dari PSM ITB. Gaudeamus igitur, Juvenes dum sumus. Gaudeamus igitur, Juvenes dum sumus. Post secundam juventutem, post molestam senectutem. Nos habebitur, nos habebitur. Vivat Academia, vivat professores, vivat Academia, vivat professores, vivat membrum quod liber, vivat membra quod liber, vivat senatores, vivat senatores. Gaudeamus igitur, Juvenes dum sumus. Gaudeamus igitur, Juvenes dum sumus. Post secundam juventutem, post molestam senectutem. Nos habebitur, nos habebitur. Vivat Academia, vivat professores, vivat Academia, vivat professores, vivat membrum quod liber, vivat membra quod liber, vivat senatores, vivat senatores. Gaudeamus igitur, Juvenes dum sumus. Gaudeamus igitur, Juvenes dum sumus. Post secundam juventutem, post molestam senectutem. Nos habebitur, nos habebitur. Vivat Academia, vivat professores, vivat Academia, vivat professores, vivat membrum quod liber, vivat membra quod liber, vivat senatores, vivat senatores.